Mi khempeuh in Topa minthanna, i Pasian liatna mu ding hi. Hihte khawl phot ni. Hih munah a piang nai lo vive hi. Ahi hang a piang dingte pen nasia lua hi. Amen. Hih a piang dingte pen nasia lua hi, ahi hang a piang nai lo vive ding hi, ding hi vive hi. Tunah hanthotna hong pai leuleu in ci hi takah. A zom a sim ni hanthotna. A hanthawn dingin Pasian in nang le kei hong sawl ahihna sim dia le, a zaw khutte khauhsak unla, a no khutte kipsak un. Lungsim patau in a lauthawng mite kiangah thakhauh un, lau kei un, en un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai dinga, amah in note hong honkhia ding hi, ci un. Bang ci hi? Ci un, ci tak ciangin ah, hih Pasian kammal in ah eite kiangah a gen dinga, a ci dinga hong sawl hi ta hi. Mite a hanthawn dingin Pasian in tunin eite, aw, Pasian ta, Pasian tanute, va hanthawn vo, na khuavak va tangsak vo, ci bangin va al vo, tua hileh a ding hite hong pai pan ding ahi ve. Halleluiah. Hih teng hi khit tak ciangin ah na lamdang hong piang lai ding hi. A na lamdang piang dingte en lai ni. Ding hi hong pai lai ding hi. Nambat 5na pan simsuk ni. Tua ciangin mittawte mit hong kihong dinga, bilngongte bil hong kihong ding hi. Tua ciangin khebai mipa diangin lam dinga, a pau thei lo mipa in lungdamin la sa ding hi. Bang hang hiam cihleh gamlak tui hong phulkhia dinga, sehnel gam sungah luitui hong luang ding hi. A sa mahmah sehnelte bualtui hong suak dinga, a keugawl leitang pen ciktui tawh hong kidim ding hi. Ngiate om ngeina leitang pen nawngpi suakin lopa pumpeng le mau a po ding hi. Tua lai-ah lam lianpi khat om dinga, lampi siangtho kici ding hi. A siangtho mite in tua tungtawn ngei lo ding, mihaite in tua lam a zui mite khialsak nawn lo ding hi. Tua lai-ah humpinelkai om lo dinga, satsialne ganhing khat peuhpeuh hong pai lo ding hi. Tua lai-ah ganhing lauhuaite kimu lo ding hi. Topa hotkhiatsa mite in tua lampi tawnin hong ciah ding uh hi. Topa hotkhiatsa mite hong ciah kikin lungdam dongna maipua in lasa kawmin Jerusalem ah hong luangtung ding uh hi. Amaute in lungdamna le kipakna ngah ding uh a, dahna le khuihsatna om nawn lo ding hi. I simkhia Pasian kammal khutbetna tawh pahtawi in awng ziahziah ni. Lai Siangtho simna ah a khatna le a nihna ah ding hi hong pai a, a ngana le a 10na pan zong ding hi hong pai a, tua ding hi teng khempeuh pen thum le lina ah ci un a cihna tawh hong tangtung ding hi pan hi. Tuni Pasian kammal in ah ei a tate pen tua munah va ci un, va gen un, nungta un, khuavak tangsak un, na ci uh al un, ci-a hong sawl hi a, tun tua bangin ah hong sawlna tungtawn i cih leh, i cihna a hoih leh mittawte mit hong mu ding hi. Dina a ding hi teng khempeuh pen Topa in ah eite tungtawn panin hong piangsak ding hi. Pasian kumpi gam cih pen mun dang pan hong pai hong kitung liauluau ding hi lo a, silh le ten banga saya laka silh ziau thei hi lo a, an lim penpen va ne cia buffet a pai a va nek ziau hi lo a, Topa in ei sung mah pana hong piangkhia ding hi mawk hi. Halleluiah. Tuni tua Topa kumpi gam hong tung hen i cih leh ei tungah tavuan hong pai. Pasian kumpi gam a deih khempeuh khut beng ziahziah ni. Halleluiah. I lunggulhna bangin Topa in hong zawhpih ta hi. A banah paito ni na. Mate a lian 5 a neu 6 ah bang ci? Mi Midangte na gamtat hoih, na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingin mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangun na kilangsak un. I gamtat hoihnate hangin mite in Pasian a phat hiam? I gamtatna hangin mite a lungdam hiam? Na Pasian phatna, na biakinn paina hangin ah na innkuanpihte a lungdam hiam, ahih kei leh a hehzaw hiam? Tua pa hong pai den ta, tua pa hong ding den kei ci-in mite in ah a na tu kik hiam, ahih kei leh, aw, tua pa hong pai lam ngei a ci hiam? Kumpi gam a om theih nadingin innkuan bangkua, i gamtatna hoihte, innkuanpih a zawngkhalte in a muh ciangin Topa min ah hong kaih nading hi ta hi. Nunglam in Monday a thungetna Sia Nu Niang San in ah Facebook ah a muh khat hong share in ah, nupi khat biakinn ah lasa in ah lamlam in ah, "Zion, Zion, Zion," ci-in ah, a pualam ah a pai tak ciang a, a pualam ah kithuahpihte tawh kitawng sausau ahih ciang a, awng lalai ciang a, tua a kithuahpihte in bang ci, "A le nangmah biakinn ah la na sak ciang na khut lam a, Zion, Zion na ci a, a pualam ah lah mi na awng sausau a, lion tawh na kibang." Hih mun ah Zion, Zion i cih leh inn lam ah zong Zion mah ahi dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni a hih bangin ah Pasian kumpi gam hong tun theih nadingin ah a etteh huai pawlpi Lai Siangtho sungah na om a, Thessalonika pawlpite ahi. En to ni, Thessalonika masa a lian 6, a lian 6 panin ah, a lian 1 a neu 6 panin ah 8 ciang i sim dia le, kote le Topa gamtat bangin note na gamta uh a, note in gimna nakpitakin thuak lawh napi-in Kha Siangtho huhna tawh lungdamtakin thu umin na om uh hi. Tua ahih manin Macedonia gam le Akhaia gam sung khempeuh ah thu um mi khempeuhte adingin etteh hoih na suak uh hi. Note gamtatna ziate hangin Macedonia gam le Akhaia gam sung teng bekah Topa thu a kithei hi loin, note in Pasian na upna thu uh mun khempeuh ah kiza ahih manin kote gen ding bangmah kisam nawn lo hi ci zen vaw. Halleluiah. Hih Thessalonika khua thu um pawlpite khatvei khutbetna tawh pahtawi ding ni. Halleluiah. Pahtawi taksa ing. Pasian thugente in a gen ding kisam nawn loh zah dongah amaute i gamtatna utnate hanga mite in Pasian na um lawh cih mawk pen na siasa ing ken hi. Tua thupha hong tung ta hen. Tua leh hih Thessalonika masa a pawlpite hih banga mite in a etteh theih nadingin amau bang danin a nungta hiam? Ama lamah en to ni. A neu 2na pan maw? En kei ni. A nuai-ah Thessalonika masa a lian 1 a neu 2 pan 3. Ok. Sim ni le. Note khempeuh hangin Pasian tungah lungdamna ka ko tawntungin ka thungetna uhah note ka hong phawk tawntung uh hi. Bang hang hiam cih leh i Pa Pasian kiangah thu ka nget simun note upna hangin na nuntak ziate uh hi khawl ni. Upna hangin na nuntak nadingun ci lo, na nuntak ziate uh ci ciang upna tawh amau nungta cihna hi pah hi. Nambat khatah i gen nop ah upna tawh nungta, muhna tawh hi loin upna tawh nungta. Halleluiah. Korin nihna a lian 5 a neu 7na ah, Kote in mitmuhna tawh hi loin upna tawh ka nungta uh hi. Topa pahtawi khawm ni hi kammal. Halleluiah. Pasian kumpi gam hong tun theihna dingin muhna tawh i nuntak leh tung thei lo ding. Upna tawh nungta ding hi hang. Tua leh muhna tawh nungta lo, upna tawh nungta a cih bang hiam? Ena ah i phutkhak, i tuahkhak, i dinmunte tungah kinga lo a, i muh nai lohte tungah kingakna hi. Amen. Upna a kigelhna ah Hebrew a lian 11 a neu 1na ah, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Lungsim neihna hi. Amen. Na lungsim sungah bang nei na hiam? Na lungsim sungah bang om om a hiam? Na lungsim sungah bang ngaihsunsun na hiam? Na lungsim sungah tu laitakah a piang na natna khawng na ngaihsutsun leh Pasian kumpi gam tawh kilam lo hi. Na lungsim sungah tu laitakah a piang thu na ngaihsutsun leh Pasian kumpi gam tawh kilang lo a, na lungsim sungah tu laitakah a piang pen na damlohna hi mah leh, tu laitakah a piang thu in na pumpi tungah damlohna hi mah leh tuate ngaihsun ni ci lo a, na damloh hangin ah dam ding cih upna tawh na ngaihsut ding tua pen thupi hi. Halleluiah. Tua pen Pasian kumpi gam hi. Ei ei cih nite ngaihsutsut ding hi lo a, a kimu nai lo, i muh theih loh, dam lo ka hih leh dam zo cihnate pulaklak ding ngaihsutsut ding hi lo hiam? Tua hi leh Pasian kumpi gam tung pan ding hi. I pulak zel, dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, Jesu hangin a kimawk pulak hi lo hi. Tuate i pulak sialin nisimin pulak ding kisam a, i pulak lo a sawt ciangin leitung kitai kha hi. Tuate i pulakna in bang Pasian kumpi gam i inn sungah, i nuntakna sungah tua tawh i kalsuan zawh nanga tuate kipulaklak hi hi. Dam zo na ci hang, dam siang maw? Dam siang dek lo ve. A yang ka dam lohna teng ken ka lungsim sungah ngaihsunsun leng bang ci, tuate tawh kei puk ding hi ve. Tuate bang ci en, i lungsim sungah bang ci, upna i cih bang, a piang nai lote piang takpi ding cih lungsim sungah koih tinten ding maw hi. Gengen ding, ngaihsunsun ding, tuate ben khiakhia ding. Ei tungah cini a paw, tutak i dinmunte gengen se lo ding, a hoih lo hi leh. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Thanemten bang ci? Thanemten bang ci? Thanemten ka thanem lua hi, cici ding maw? A zawngten kei maw sawm lua hi, ngau tawh kibang, cici ding ci maw? La i sak a, thanemte hat zo ci hen. Halleluiah. Wow! I upna zahzah ei a hi. Pasian kumpi gam nang sungah a om theih nadingin, na tungah om, na phutkhak haksatna, na tuahthu, na cinite tungah, tuate tungah kinganga kei la, tuate ngaihsunsun, tuate gelgel kei la, tuate hi lo, hong pai nai lo, na lamet, na damnop, na hauhnop, na hihnop, na piannopte, tuate ngaihsun inla piang takpi ding ci lungsim sungah ngaihsunsun in. Tua in Pasian kumpi gam hi. Halleluiah. Tuma kum khat le kum nih lai-a Paula ka nuntakna bang hiam cih leh, tawlkhat ka sung hong puak in ah, an ka nek khit ciang huih tam lua ciangah khat veivei bang nak lah dedet phial a om e. An nek khit ciang puak kei, khui ci dan a ci, kiom thei lo pian. Ai ciangah pawlkhat khat veivei ciang bang an nek khit ciang bang lam siau kei, ai a phatuan lo. Tua pi bang ngaihsunsun in ah, ka ngaihsutsun leh bang hong suak hiam cih leh, ka gil la puak ahih teh ci hi. Zan a sawt lama ka u Muang hong nusia sa pen sinna in ah, a sinna lai-ah a gil puak kengkang ahi ve. Aw, ka sin hoh nai mah tam maw ci. Ngaihsut lohpi dingte kingaihsun e. Ka gilpuak in ka ngaihsut cu tua, ka gilpuakna ka ngaihsut cu le bang teng piang. Aw ka sin a nai tam maw? Nu voi, aw ka sin nai leh, aw kha nih khawng bek bang a dam dih leng, aw ka innkuanpihte, aw ci-in. Tua zang ka ngaihsut cu le sia tektek, sia tektek in zan khat ihmu thei lo. A tua bang ka gilpuakna ngaihsunsun, ngaihsunsun. A tua le a sual lo, a maikal tak cia ka naupangte uh appointment om inah, tua takin zong siamah nu kiangah ka gilpuakpuak ven bang ai tam ka cinah ka dot leh, aw gas tam luai ve cinah, tua gilpi zate, Wolbachia te na leu ci, tuate ka nek ziau le dam ziau, aw lel tak aw, lawm lawm aw. Tuni hih bang mi kei bangin a tuak kha na om uh leh ngaihsunsun nawn kei ni. Sialsial nawn kei ni. Na sialsial, na ngaihsutsut leh hong suk tektek ding, hong suk tektek ding a, na lung hong kia mahmah ding hi. Tuni in ngaihsut ding hi mah. I hih nop, i pian nop, i lak nop, tuate ngaihsunsun ding hi hang. Halleluiah. Tua in bangci, Pasian kumpi gam nuntak zia hi. Nungdang inah Sia Dang Boite inah lungdam ko inah teci pan mah bang inah, sawtlam inah graduate ciang inah tawngtawng inah, nu, kei graduate tak ciang inah full scholarship ka ngah kei leh awng sei lo ding. Tua pen bang, aman mukhol hi ve. Upna tawh pulak khol hi ve. A pulak mah bang a bangci, Topa inah a nu a pate otkhuan pia. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Paunak a lian 3 a neu 5-na, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Nang theihna suang kei in. Bang hangin nang theihna suang kei in hong ci ei tam? Ei theihnate, ei pilnate, ei hauhnate, ei credit-te limit om. Ka pilna limit om, ka neihsa limit om. Tulaitak ka neihsa tua zah ken limit thei, a limit om. I hauhnate a limit om. I theihna, i hatnate limit om. Ahi zong Pasian ai leh unlimited. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ai leh limit om lo hi. Nang theihna ai leh limit om hi. I hauhna mah limit om hi. I hatna limit nei hi. Pasian in limit nei lo hi. Tua ahih man bangci, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna, nang hatna, nang pilna, nang hihzawhna suang ken. Bang hang hiam cih leh no ate pen limit om hi. Hih ciang no khat hi. Ahi zong Topa hi leh limit om lo a, nang up zahzah hi. Halleluiah. Halleluiah. Limit nei lo Topa muang ni. Limit nei lo Topa i pilna muang ni. Halleluiah. Na up na muan ngamsakna ngah. Amen. Pasian limit, Pasian in limit nei lo hi. Ei pilna khawng tawh hih teng a tung ding leng ei pen tung baih lo ding e. Ei hauhna khawng tawh hih teng tung ding leng tung baih lo ding e. Ahi zongin tuate suang lo a, Topa i muan tak ciangin aman hih dong tonpih zen vaw. Halleluiah. Limit nei lo Pasian pilna, limit nei lo Pasian hauhna i muan tak ciangin Topa hih mun dong tonpih hi. Halleluiah. Hih mun a tung a pil a siam sum nei pa nei om manteh, ahi zong kei bang lel. Hih ciang ka tunna, kei pilna tawh hi leh tung dek lo ding. Kei hauhna tawh hi leh tung dek lo ding. Ahi zong Topa ka muan tak uh ciangin amah in hih dong tonpih Topa hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Dam lote, siavuante in zong limit nei hi. Siavuan pawlkhatte in ah hih pen na siavuan ko zozo kei ung. Siavuante in limit nei hi. Ahi zong tunin eite kiangah hong om a limit nei lo Topa in eite hong ompih hi. Halleluiah. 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 Tunin tua hi ciangin Topa in na lungsim khempeuh tawh kua muang ci? Topa na muang ci. Zatote na muang ci lo hi. Tua mun tua mun appointment na lan ci lo hi. Siavuante tawh tua tawh hoih ci lo hi. Tua teng nong pan ci lo hi. Na lungsim khempeuh tawh kua? Topa muang in. Halleluiah. Siavuan siamahte in limit nei hi. Topa in limit nei lo hi. Siavuan siamahte limit nei in dam zo kenteh a ci i pawlpi sungah hong ciahsak. Ahi zong Topa limit nei lo in hong damsak kik Topa in omsak hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. A bina ei tungah Pasian a hoihnate le hong kamciamte phawk tawntung un. Nang tungah Pasian hoihnate bek phawk ding. Dawimangpa hoihnate phawk lo ding. Na phawk tawntung ding bang Pasian hoihna. I phawk lo ding bang i natna i satnate phawk lo ding. Ahi zong i phawk tawntung ding Pasian hoihna. Hebrew a lian 1, a lian 11, upna thu a kigenna ah, tua upna thu a kigenna nuai ah bang na kigelh hiam cih leh, tanglai mite upzia le tuate Pasian in bangci dan na honkhia, amaute um um ahih manin, um ahih manin ci-in bekbek na kigelh zihziah hi. Tuate a mawkna kigelh hi lo a, tuate na sim tak ciangin nang zong tuate mah bangin, nang tungah zong tuate bangin Topa in sem thei hi ci-a, tuate na lungngaingaih ding a hong gelh hi suak. Halleluiah. Tua tanglai-ah amaute a honkhia Pasian, zani, tuni, a tawntung kikhel lo Pasian in nang le kei tungah zong sem thei lua hi cihna, tua lungngaihna hong neisak nuam ahi hi. Amen. Galilee gamah mi cina dam, tampi tak damsak ahih leh, tunin bang hang tak dam lo ding? Tua lai-a Jesu le tuni a i piak Jesu kibang lo maw? San Tuipi a khenkhampa Pasian mah, tuni a i piak Pasian mah hi ve. Tuikha a khumsak theipa Pasian mah, tuni a i piak Pasian mah hi ve. Kha na sak om hiam tunin? Topa khephung tunin hong khumsak ding hi. Halleluiah. Tanglai pekate gamla lua gen nawn kei ni. Ei sung mahmah piangte gen ni. Tuma kum 5 kum 6 lai-in upna tawh i pulak a, upna mah tawh pulak bek tham i sem a, vok khat le bawng khat i ko a, Topa in biakinn nei a ding hi ci-a i pulak ciau a, Topa in bangci tungsak takpi ven. Hihte a sem kua? Topa hi ven. Hua kum 2000 val a te ngaihsun kei ni, zan mah dia kap thupiangte ngaihsun ni. Tua Pasian in tuni dongin na sem hi. Nu Dim en ni. Nu Dim ka cihte a sawt lo a mo nei ding Nu Dim. Siavuante in limit nei in, a limit tawh amau an dam lo ding. Ahi zongin inn lam a ciah Topa in bangci damsak tu dong nungak semsem hi lai. Halleluiah. Tua Pasian in tun a kul. Wow. Tunin challenging. Tanglai pekate ngaihsun. Ei pawlpi a piang bekbek zong ngaihsun ni. Tuate ngaihsunsun ni. Tuate ngaihsunsun ni. Na khasiatna peuh tuate tuam cih mahmah. Tuate ngaihsunsun ding lo hi. Topa hoihnate, vanglian na khutte in bangci, na lianpi sem zo a hoih Pasian nang a ding nungta ding. Halleluiah. Pasian khut in na lianpi sem khin hi lo hiam? Tuate i vei ngaihsutsut ding. Amen. Aman hong kha, amah nung kha, a nung ka zui zel ding ci maw? Amah nung khai thei le bang ci ding? A nung man taka zuih ding lo maw? Halleluiah. Vanglian na khutte na lianpi sem zo, a hoih Pasian na ngah ding, nungta ding Topa i ci ngam i thupi hi. Halleluiah. Tunin i ngaihsutsut ding bang, Topa kei tungah a hoihnate ka ngaihsunsun ding hi. Ka ngaihsunsun ding hi. Ka leiba thak mate ngaihsun kei ning, Topa hoihna bek ngaihsun ning ci aw. Halleluiah, na kige. Hei, leiba thak mate ngaihsunsun lo ding, Topa hoihna bek ngaihsun ning. Halleluiah. Na gen a, na gen lai. Na natna, na satsatnate gengen lo ding, Topa hoihna bek gengen ning. Come on, come on, come on, come on, come on. Halleluiah, halleluiah. Hong kamciamte phawk tawntung ding. Hong kamciam nih le khat en ni. Isaiah 41 bang ci? Hong kamciam. I muh leh nakpi takin sim ni. Hong kamciam. Wow. Bang ci hi tun hiah? Lau kei in. Nang hong ompih manin bang ci? Lau kei in hong ci hi. Amen. A lau na om leh tunin Topa kamciam in nang hong ompih hing ci hi. Hong ompih ding ci loin nang hong ompih hing ci. Halleluiah. Lau kei in hong ci hi. Topa kamciam hi. Amen. Na Pasian ka hih manin lungkia zel in ci maw? Ci lo, lungkia kei in. Kei na Pasian ing a ci hi Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang hong thakhauhsakin ka hong hon ding a, halleluiah, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi, Topa in ci hi. Halleluiah. Ama kamciamte phawk tawntung ni. A banah i la ni, Thuhilhkikna lian 31 a neu 6. Khat, nih, thum. Thatin hang un, lau kei un la, amaute kihta kei un. Bang hang hiam cih leh note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo ding a, hong nusia lo ding hi. Halleluiah. Hei, a lau kha na om hiam? Na masuan dingah, na pil na sin nadingah, na sangkah nadingah a lau na om hiam? Tunin Topan kihta kei un hong ci hi. Halleluiah. Topan kihta kei un, lau kei un, kihta kei un ci hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Tuni-in ah na masuan ah, na kalsuan nadingah na lau sim giugiau khawng om kha hiam? Na kihtak ding om kha hiam? Na mai-ah haksatna mualpi bang kitung khawngin na mu kha hiam? Tuni-in Topan a kamciam mahmah ci, kihta kei un. Halleluiah. Topan hangin eite a zo theite hi a. Philippi a lian 4 a neu 13-na, kei hong thahatsakpa bang ci? Khrist hangin hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna. Wow! Yes! Halleluiah! Nawkzawh nading meidawina ci lo a. Amen. Topan vangliatna hong pia khin lo maw? Halleluiah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawh sa keng, zong lau nawn bek keng. Amen. Pasian nungta hi. A nungta Pasian a biate hi hang. Lauh ding khat zong om lo hi. I Topa in eite hong ompih hi. Halleluiah. Ei tungah Topa hoihnate le ama kamciamte phawk tawntung ni. Halleluiah. Tua in Pasian kumpi gam nuntakna hong huh mahmah ding hi. A nihna en ni, dena Thessalonika masa a lian 1 a neu 3 en kik ni. A ban a sim ni na, itna na neih manun nakpitakin na nasemnate uh. Khat vei lai, itna na neih manun nakpitakin na nasepnate uh. Itna a neih manin bangci, nakpitakin na sem. A nihna ka gen nopin ah itna nei. Hih pawlpite in itna nei. Johan masa a lian 4 a neu 16 sim le ni. Tua hi a, Pasian in ei hong itna thu eite mahmah in thei in i um hi. Pasian pen ki-itna hi a, it mite pen Pasian tawh omkhawm uh hi. Pasian zong amaute tawh a omkhawm hi. Itna tuni-in ah ka gen nop a masa in, Pasian in hong it takpi hi ci-in i up tinten, um bek tham loin Pasian in hong it hi ci-in i phawk tawntung ding thupi lai hi. Jesu a kituiphum tak ciangin ah vantung panin a Pa aw hong ging a, hih pen ka it mahmah ka tapa hi, a cih tak ciangin Jesu in tua aw a zak ciangin a Pa it mahmahna ama sungah om den ahih manin a den tak ciangin ah ze-etna hong tung a, bangzahta in dawimangpa a siamtawh pen a ze-et hangin ah tua itna ama sungah na dim lua mahmah ahih manin bangmah in amah ze-et zo lo hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ze-etna na puk lohna dingin tuni-in ah Topa in ah, Pasian in ah kei hong it penpen hi, hong it den hi. Na phawk tawntung na thupi hi. Vantunga i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho a hong genta, Lai Siangtho sunga thu a ngat pa pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Tuni-in ah itna nei ci-in ah, itna a neih theih nadingin ah a tawntungin amau Pasian in hong it hi ci-in umin, a up bek tham loin a paina peuh ah phawk tawntung hi. Halleluiah. I phawk tawntung ding kisam hi Topa itna pen. Bang hang hiam cih leh ei pen leitungah aw tam lua, buai tam lua, buai lua i ciangah i buaina teng tawh kimangngilh thei zel ahih manin tua Pasian itna pen phawk zel, phawk zel a ngai na hi hi. Topa in kei hong it hi ci den ding hi hang. Pasian in kei hong it penpen hi ci den ding hi hang. Tua pen battery tun bangin kitun pahpah ni. Amen. Itna in thahatsak hi. Halleluiah. Hih takah pawlpite in bang hanga na sem zo? A hat lua hi lo hi amau zong. Ahi zongin Pasian itna phawk den, phawk den ahih manin tua itna in amau sem zosak hi. Amau sep hi nawn lo a, hih bang ci. Itna, Pasian pen itna hi. Itna a neite Pasian tawh omkhawm a, Pasian zong amaute tawh omkhawm hi. Hi mawk ahih ciangah, tua itna amau neih ciangah, a nasepna uh ah Pasian tawh omkhawm ahih ciangah, Pasian tawh i nak leh pen na pen sem zo ding hi mai ve. Halleluiah. Den ei ci ta ve leh, Ei pilna, ei siamna, ei hatna khawng limit in, gim hun tawh hon kinei in. Ahi zong tua itna Pasian tawh om khawm peuh leng tua itna Pasian a limit om lo hi ciang tua in hong sem zosak hi vaw. Halleluiah. Na nasep zawh nangin Topa itna phawk den in. Kei na hong up uh leh keima bawl sangin a lianzaw na bawl thei ding uh hi. Bang um ding? Topan kei hong it hi ci um ding hi hang. Halleluiah. Topan kei hong it takpi hi, hong it tawntung hi ci-in i updet nak leh a kammal om bangin ama bawl sang a lianzaw a bawl zo dingin Topan eite hong kamciam khinsa hi. Halleluiah. Pawlpi ading, Khazih ading na kipiakkhiatna, sanggam u le naute, gim na kisa lua hia? Tawl na kisa lua hia? Ahih kei leh khat veivei ciangin ah mite khawng na eng kha hiam? Ahih kei leh i nasepna, innkuan ah, innkuan ading nute pate na nasepna ah khat veivei gim na kisa lua hiam? Tawl na kisa lua hiam? Tawl kisa in khat veivei tak ciangin ah kitawng thei, kihau thei. Tunin tua bang gim kisak ciangin, tawl kisak ciangin i nasepte koih photin mun daihna ah Topa tawh hun la-in Topa itna ngaihsun photin. Singlamteh tungah Topa itna ngaihsun phot inla, tua panin an Topa itna tampi tak na lak khit tak ciang na lung hong dam ding a, tua lungdamna in dena na sep zawh loh tawl na kisakte pen hong sem zosak ding hi. Eite sep zawhna pen eima thatang tawh le kisem zo lo ding. Ahi zong Topa itna tawh a kisem zo zo hi ve. Amen. Tua Topa itna hong om tak ciang khat le khat hong kitelsiamsak hi. Hong kitukalsak lo hi. Ahi zong Topa itna na sungah a bei ciangin na heh hong suak ding hi. Hong enkhialsak ding hi na lawmte. Hong mukhialsak ding hi. Tua pen bang dang hi lo hi. Pasian itna battery bei dek ta cihna hi. Halleluiah. Tua bangin nasepna ah, lawmte tawh nasepna ah, lawmte na telkhelh tak ciang, na heh a suak tak ciangin na sunga Pasian itna, Pasian itna bel a vekpi a om den hi. Ahi zong en i lakna a tawm na hi thei hi. Tua ahih manin ah i phawk zelzel ding kisam a, Jesu in bang ci, kei na hong phawk tawntung nadingun hih bangin na bawl zelzel un ci-in nekkhawm bawl nading hong vaikhak hi. Tua pen bang ci, ama i phawkna, ama phawkna bang ci, eite tangin i Topa in singlamteh tungah eima vanteng lungdam takin pua in, singlamteh tungah hong puaksak a, hong kilsak a, ama sisan luangin i mawhnate hong maisak in, eite tangin hong piaksak. Tuate na phawk tawntung nadingun na hih un ci hi. Tuni tuate phawk tawntungna a tawm leh, tuate phawkna a tawm leh gemsing ci ni teh. Tua Jesu phawkna a tawm leh tha a dah si ei ci ni teh. Tua Jesu phawkna a tawm leh huaten bang hia leh hong pai lopi diangduang keu ci ni teh. Hih bang hun tak ciangin nang kia mun khat ah hun la inla, na phutuih dutuih ci zaw hiam? Topa na hopih in. Jesu itna battery tun phot in. Sem zo ding hi teh. Maisak zo ding hi teh. Telsiam zo ding hi teh. Hong lem ding hi. Hong sem zosak ding hi. Tua itna a tam ciangin khat le khat, khat le khat kitelsiamin, kihuaisiamin, kilombawlin, tua kilombawlna, eite kipumkhata na i sepna pen bangcin thahat mahmah ahih manin nakpitakin na sem zo hi veng amau. Halleluiah. Itna nei ahih manin bangci, nakpitakin na sep zawhna bangci, tua itna phawkden uh ahih manin, tua phawkden manin gimsak lo, a heh nading teng veisak, telkhial nading teng bengsak, kipumkhatsak, kipumkhatna in na lianpi tampitak sem hi. Amen. Amen. Jesu min tawh la ni tua. I kisap penpen a min khatvei khut beng a tawh puak ni tua. Tua thu ken lettui in na zang kei. 2015 youth camp ma in ah thu ngen, khangno hun man khit ciang, nauteng man khit ciang thu kingen pahpah in youth camp a dingin ah khatvei, ni khat pen ka gil zong kial sim in ah worship team te ci pak ni in ah, ko pen nai 4 banga tung, nitak an nai lo, nai 4 banga tung in ah la taih, khangno hun om, khuai-a sin, tua khit tak cianga biakinn teng taih, biakinn teng taih, tua khit tak ciang man khiang ni tak cianga Adolf-a ah thu ngen, tua dah paito den. A ni khat pen ka gil hong kial sim in ah, tua teng hi in ah biakinn ka taihtaih laitaka ka gil kial lo mahmah ciang tha bei kei, hih teh taih nuangnuang. Tua laitaka bang hong lut hiam, ka lungsim ah bang hong lut hiam cih leh, a bang, a ko a taka nai 4 peka tung kei a, hih ci kei a, khangno makaite in bang na hih peuhmah hih vek amau hong taih leh cihna hong lut mawk e. Tua ka ngaihsut, tua la ka ngaihsut leh bel ka tha zaw tektek. A tuk dekdek hi ta, ka khe bang ling pian ta. Tua laitaka hih mun teng khat hi ven ka taihna. Tua laitaka bang la hong pai hiam cih leh, la khat hong lut in ah, nangmah tatkhia nangmah. Kong pia pha ko. Nang hang hi zahtak ken, kei hang nang bang nusia. Halleluiah. Tua la tawh Topa lam hopih tak ciangin, dena a tuk dekdek pen, wow, Topa hi mah ei, hi la tawm lo lai ei cin ka diang ziahziah, khitui naptui tawh ka kipek ziahziah hi. Tua itna in bangci kei tha hong khauhsak hi. A dena a tuk dekdek hi napi ahi zongin tua itna aw nem in hong thakhauhsak bek tham, a den ciang nasiatakin thungetna Topa Kha Siangtho na sem ziahziah hi. Halleluiah. Tuni na gim lua hiam, na tawl lua hiam? Ute naute, mi khatpeuh na mawhsak kha hiam, na telkhial kha hiam? Topa nasepna ah na nasep koih phot inla, na khang sungah nang kia pai inla, Topa itna ngaihsun in. Veng ding hi, thahat ding hi, sem zo ding hi hang. Hih in Topa itna hi. Topa itna nei ahih manin amaute in nakpitakin na sem uh hi. Topa itna i neih manin innkuan a ding nakpitakin na i sep hi. Topa itna neih manin i itna hangin, tua itna hangin Topa in cinate hong damsak ding hi. Mittawte hong damsak ding hi. Thumna, dena Thessalonika masa a lian 1 a neu 3. En kei ni. Topa Jesu Khrist hong pai kik ding lametna na neih manun kiptakin na omnate uh hi leuleu hi. Hih takah bang nei amau? Lametna nei uh hi. Lametna a neih manin kiptakin om uh hi. A lametna uh bang, Jesu Khrist hong pai kik ding hi ci-in lamen ciang bek hi lo. Tua Jesu Khrist hong pai kik ding pen tuni zong hi thei, tu mahmah zong hi thei. A tu mahmah hong pai ding a lamen hi vaw. Halleluiah. Tua ding a lamen ding thupi hi. En hong pai ding hi ci-in ah, tu mah kum tin ngai pekin ka pu ka paten gen gen mai hang tu dong pai na khimawh kei ko ut bang pan gamta lai ning. Om hiuhiau lel. Ahi zongin Topa pen tu mahmah in hong pai ding hi ci-in a lamen ta dingin kiging tawntung uh hi. Halleluiah. Tua kigin tawntungna pen bangci, Jesu hong pai ding pen gutate hong pai ding mah bang theih loh kal hong pai ding hi. Tua ahih manin amau tua theih loh kal hong pai ding lamen ahih manin tua hangah amau kiging tawntung a om hi. Tua kiging tawntung a omna pen bangci, amaute kipna hi, kiptaka omna hi. Thessalonika masa a lian 5 a neu 4 pan 8 sim ni. Ok, ahi zongin sanggamte aw, note ahih leh khuamial gamtatna gamta lo na hih manun, guta bangin tua ni hong tung vat ciangin lamdang na sa kei ding. Khawlpat ni. Hih munah bangci, khuamial gamtatnate gamta lo na hih manun ci mawk e. Khuamial gamtatna i cih bang, oh, come on. Tua le khuavak gamtatna i cih bang, vantung gam gamtatna hi. A banah sim ni. Bang hang hiam cih leh note khempeuh khuavak gamtatna a nei sun khuavak mite na hi uh a. Amen. Eite pen khuamial gamtatna a nei zan khuavak, zan khuamial mite i hi kei hi. Tua ahih ciangin midangte bangin eite mawk om hithiat loin khua phawkin pilvang ni. Zan khuamial pen mite ihmut hithiat hun le zukham hun ahi hi. Ahi zongin eite pen khuavak gamtatna a nei sun khuavak mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulhin siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen Pasian in ah khuavak gamtatna a gamta dingin hong deih ahi hi. Tua khuavak gamtatna i gamtatna in Pasian sungah i kipna ahi hi. Ahi zong pawlkhatte in, aw, Pasian hong pai baih keng ci a, ci-in ah a awmdalte, a lukhute suah photin amau pai nopna pai-in ah, aw, hong pai nai lote pai kei ni, bulh kik ni, kici zanzan thei kha hi. Ahi zong hih pawlpi mite in bang, a awmdalte, a lukhute uh sun tawh zan tawh bulh ngitnget uh hi. Halleluiah. Topa in sun tawh zan tawh na awmdal na lukhute a bulh ngitnget aw dingin Topa in thupha pia ta hen. Ei bel khat veivei i painopna khawng om in ah, tua i painopna i awmdal i lukhute in dongtang i ciangah, e, ka awmdal ciang lusia phot ni ngei, va pai zual ni ngei. Khuamial gamtat lut zual phei. Tunin tua bang hi kei ni. I lamet tawntung ding, tuni zongin Topa hong pai thei hi, tu mahmah zong hi thei hi, ci-in lamet tawntung in, kiging tawntung ahi ding Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Ka thukhupna dingah Lai Siangtho mun khat sim ni. Thessalonika masa a lian 5 a neu 14 pan 19 sim ni. Hih pen Pasian a hong deih gamtat zia a na hi hi. Simkhawm ni. Sanggamte aw, a thadah mite hilh unla, a meidawite hanthawnin, a zawngkhal mite huh unla, hih bang mite ngong bawl kei un. Gitlohna lamsang kuamah kithuk loin, note khat le khat tung le mi khempeuh tungah a pha kibawl ding ngaihsutpi-in na nei un. Thu ngen niloh unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia-in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Hih kammal khutbetna tawh la ziahziah ni ei. Halleluiah. Dena i masaka i Lai Siangtho sim pai kik hi leng, Isaiah 35 a neu 3-na, a zaw khutte khauhsak unla, a no khutte kipsak un. A lungsim pataute, patau in a lauthawngte mite kiangah thakhauh un. Patau in a lingthawngte kiangah hih munah na om kik kei takah. A meidawite hanthawn un. Dena Isaiah sungah ci un a cihna hih munah hih Thessalonica masate inah amau na zang mawk hi. Amen. Tuninah hih bang zia-in Thessalonica masa pawlpite mah banginah upna tawh nungta in, muhna tawh nungta lo a, upna tawh nungta in, itna nei-a na lian tampi tak a sem zo leh lametna tawh a kip zo tekte i hih nak leh Isaiah 35 a neu 5-na ah bang ci? Tua ciangin mittawte mit kihong dinga, halleluiah. Tunin hih bangin i gamtang leh, i gamtat nak leh mittaw a cih kua? Nang gamtatna, na gamtatna hoihna hangin midangte in Pasian a muh nadingin, kha lamah a mittawte in ei nuntakna, ei va siatsanna, na damhiam ei hopihnate hangin tua a thadah ahih kei leh a mittaw bangte in Pasian hong mu, a mitte a kihon nadingin tunin nang le kei tungah tavuan om hi. Innkuanpih unau sanggam hong tung zo nai lote adingin tunin nang pen khuavak bang na hi ta hi. Pasian kammal in ci un ci hi. I kampi bek tawh lo ci lo ding hi hang. Inn ah zong Zion ci ding hi hang. Tua in ah bang ci? Mittawte in bang ci? Khua hong mu ding hi. Bengngongte, Pasian aw za nai lote, tuate in nang gamtatna a muh ciangin Pasian aw za ta hen. Khebai mipa bang ci? Diang dinga, la sa ding hi. Kha lamah a bah tampi takte biakinn tung zo lo. Tuate i takah bang ci? La hong sak nadingin tunin eite khuavak, eite cite Topa'n ci un ci hi, khuavak hong tang un ci hi. Wow. Halleluiah. Tuni ei tha tawh hi zo kei mah ni. Ahi zongin tuni-in ah eite a hong huh dingin ah a ready sa a om Kha Siangtho hi ve. Vekpi in ding to khawm ni. Tuni-in Topa na kumpi gam keima inn sungah hong tung ta hi. Ka innkuan sungah hong tung ta hi na cih leh tuni-in ah ki-ap ding hi a. Lunggulhna tawh ki-ap ding hi a. Khensatna nei ding hi a. Tua kipanin Topa nangmah in nong huh kei leh Kei tang zo lo hing, al zo lo hing. Gamsate in luitui luanggulh bangin tuni-in ah nangmah kong lunggulh hi, kong dangtak hi. Nangmah bek ka hatna hi teh Topa. Nangmah bek Topa kei hatna ding hi teh Topa. Kei pilna hi leh limit om hi, kei hatna limit om hi. Ahi zongin ka lungsim khempeuh tawh nang kong muang hi. Na mai-ah kong khuk ding hi. Kei theihna limit om ei Topa, ahi zongin a limit om lo Topa nangmah hatna kong muang hi. Na ci ngam a, na khensatna nang le Topa mai-ah na omna mun pan na khuk ding ahi zongin, a mai-ah nong pan na khuk ding ahi zongin, tuni-in Topa mai-ah kiciantakin ama maipha song ni.